Situación 253 de cosas que nos suceden a los entrenadores caninos. Te solicitan agendar una sesión para el fin de semana. Ves tu agenda y ves los espacios disponibles y se los ofreces al posible cliente. El cliente elige uno de tus espacios disponibles. Un día antes de la sesión, escribes para confirmar la cita. Y el posible cliente te deja en visto o simplemente no lee tu mensaje. ¡Carajo! Tantita pena. Al menos diga, no me interesa tu cochinero de entrenamiento.